chom chom a online a ni ve hen lang, houlha cha ko hen lang hijongle, i Bible uva hin tuchung thuphon ding hi aumpoi natiu chu hi e. I Bible uva hin tuchung thuphon ding hi aumpoi natiu chu hi e. Chuchule chun hiche hi complete ahitai, hichea ima jouse kihilna, kiphonna, kipuijangna, chonphat kisinsahna phatah ahitai nati nunga, nangin adang nalah lut lut ve ahile, hiche hi manmo soh. Hiche hi phatchom talou ham? Aphatchom louna um am, adihmona ipi um am, adihmona namudoh lou ding chu. Alhinlelna namu lou ding chu. Alhinlelna namudoh louva, adihmona namudoh louva, achamkimna namu a le, hilaiya nahet ding jouse le nachena ding jouse, tahsan thudoh jouse hilaiya um ta ahile, nangin abana hi ipi nahol be ham? Pathen thupeh a hi nalung oi lou ham? Nachan chunga nalung oi lou ham? Lucifer achan chunga lung oi lou ahi. Hiche Bible nanei a, adihmona na proof thei louva, alhinlelna na proof thei louva, achamkimna namu a, athahatna namu a, hilai Bible nasim jeh a vangam nalut thei a, hiche lai Bible nasim jeh a huhhing nachan thei a, hiche lai Bible nasim jeh a nalhagao mit thei a, hiche lai Bible nasim jeh a vangam nakai thei a, hiche Bible nasim jeh a houbung nakivaipoh thei a, hiche Bible nasim jeh a Pathen na natoh thei a, hiche Bible nasim jeh a insung maicham nasem thei a le, ipi nahol be hi o? Hilai hin alhingpoi, insung maicham ding pa Bible chang aumpoi. Mission na katoh got na le alhingpoi. Huhhing kachan thei ding kavet le, hilai hin akijihpoi nati le khoh lou. Hol be tang. Khoh lou pi chu. Ahivanga tuhin hiche Bible a hi achamkim poi nati ding um am? Aumlou a le apha ta chu la. Hiche chu kiha sim tong o, hiche chu kiha vet tong o. Hiche Bible hi adihpoi ta disproof nabol thei ahile, Pathen a kon thuphon thah kilah in. Disproof nabol thei lou a le adang angai.